Topik yiánor mazé, tar kontenor mazé te hon dóronor de asé, ki hoó, maincór loi kuestion goríbo de na naki ki goríbo de yián, I don't know really. Toi onorá tákiba, toi after some time onorá dekít faribá, toi Mojitor konten hondilla best óibo de, toi onoráttun, mane, macállah, mutamuti bála lagibó. Short, long ó noóibo, onoráttun saite gom lagibó. Toi ar ziníc ín te ziín fai ehón giya gorér, lifawa gorér, ennín har hañsé zaibó de. Iín har ore deserve goré de. Hondilla deserver maincór hañsé zaibó de, yián onorá dekít faribán. Ki tuangor maincóre dibó de? Naki gorib gorna maincóre dibó de? Naki fúañijja aijja bondú bandúre dibó de? Naki ki hoó no endilla coffee shop or mazé zaiyóre de asé, ki hoó, bondú bandú loi adda diyóre coffee hába balaibó de? Naki cóñço cóñço ódde ehón idi fuain asé, idde fuaindóre hábaibó de? Naki idde fuaindóre de asé idi isippa gift isippa dibó de? Wow! Yián sobse to best idea ya. Zodi endilla fotóttu añçi edde gura gara fuain zodi faidde óite gele tarare ekkán gift or torore zodi e ziníc ín dedde óite gele idi idi first mutamuti. Idi ín dedde óite gele wow, hondilla happy, hondilla feel goríbo, hondilla bála gorí kúci, uggúa smile niyoribo tarar mukkottún. That's enough bái añárálla.